Kubalulekileyo yile siyenza ngoku ngokuthi siphubeke amaphulo okuzama ukuba sisuse ikati eziko, ngokuba abantu bafundiswe njengoba kunjalo ukuzilimela. Urhulumente angene kakhulu ngokubancedisa abantu bengabantu abatsha, oomama njalo njalo, nabantu abasakwazi usebenza bafundiswe ukuba basebenze, benze ukutya kube khona, kodwa banikezwe i-skills zoba bakwazi uyenza loo nto, ukwenzela uba ekupheleni kosuku ibe ngabo abangabaqeshi bokwenza ukutya kube khona, kodwa babe ngabavelisi bokutya at the same time. So we are employing those strategies now, which sizawuzi-assessa in a year's time to check whether they are working for us. But kakuhle ayisithi sodwa abazawuzijonga, njengoba sesitsho uba i-State South Africa has been very, very good in assessing all of us, and the story will be narrated by them to say whether these projects that we have put in place are in fact yielding any results kwinto yokuba kuliwe indlala.